lagi dibongkar sama saya. Awas cuma bantuin. Ada sini dong deh. Ini duduk di situ. Oh ini udah makan mas ya? Udah? Nggak ada. Oh, cracker kan kamu yang nyimpen. Kok habis bongkar kan? Loh, sekolah sebentar lagi Pimaren. Ini bagus. Mudah-mudahan ya. Kita berdoa bersama. Tadi tuh lagi baca itu tuh.
Radiator, Os.
spesial lah. Thank you.